Inilah penampilan dari kelompok Pusako Ameh dengan naskah Siti Baheram. Selamat menyaksikan. Ambun baribu kali ambun, ampunkan kami dek urang banyak, ampunkan kami dek urang banyak. Jari sapuluah nan kami susun, randai di bawah tagak lai, randai di bawah tagak lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo salam sambah kami anjuang, rila jo maaf nan kami mintak, ukua jo jangko mak kok talampau. Pambayia niaik dalam hati, palapeh kawah salamo ko, kami tatiangkan curito randai nan bajudul Siti Baheram. Tantang Tantang curito nan kami bawok, Mak, yo saumpamo urang manggulai. Giliang bumbu kurang aluih, kurang asin dek garamnyo, kurang padeh dek ladonyo, tolong dek dunsanak samparonokan. Kami sapantun anak ayam pagi-pagi kandang tabuka, mangakeh ilianyo mudiak. Nyampang takakeh di nan ado, barabuik jo induak samo mancotok. Maklun dek apak tantang itu. Taradok ampo tak barisi, Mak, biakan sajo nak nyo tabang. Kok kunun si ampo bareh, sisiahkan ka tapi-tapi. Mungkin razaki dek ayam itam, paubek lapa balam limo. Sakian sambah balaluan, Mak. Pado siang babih ari, malam babih minyak. Nak urang talang pitogak, pandai manyanggo lipek tigo. Elok randai dibawok tagak, nak kami cubo sado nan ado. Nan takabasi Baheram di Pariaman, Mak, lah tasabuik. Di Pariaman, Mak, lah tasabuik. Di Pariaman, Mak, lah tasabuik. Duduak tamanuang si Bujang Joki, si Buyuang Gambuih, bimbang jo ragu, si Buyuang Gambuih, bimbang jo ragu. Si Buyuang Gambuih, bimbang jo ragu. Kama lah mande ko? Mande! Oh, mande! Kama lah urang gaek tu? Mande! Mintak pitih den nak dapek. Seko bana den nak. Mande! Kama lah iko? Manolah mandeh kanduang ambo. Rusuah bana dalam ati. Rumah tampak jalan tak tantu. Pado wakatu iko kini, hati taniaik nak ka galanggang di nagari Sungai Pasang. Ka mandeh pitih ka bamintak. Manolah mandeh kanduang ambo. Apo iko nan mandeh sabuik? Nan indak-indak nan mandeh katokan. Mandeh mambilang kasiak nan di pantai. Alah joram nan mandeh sabuik. Oi, mandeh kanduang ambo. Usah diulang duo kali, maramang bulu kuduak den mandangakannyo. Kini baitu molah den mandeh. Lain dimintak, lain pulo nan basabuik. Babaliak den sabanta lai. Nak kanduang si Buyuang Joki, muluik sudah tadorong patan, muluik tadorong ka binaso. Kok ditopang nak oi dayo setan, sansaro badan kasudahannyo. Oi, mandeh! Ma pitih nan dimintak tu, yo? Mandeh alun pai lai doh, Joki. Capek lah den ka bamain, nah. Baa lah urang gaek den surang ko. Beda bana dari nan gaek nan lain. Capek lah. Mandeh alun pai lai doh, Buyuang Joki. Urang gaek ndak baguno. Ya Tuhan, malang bana den mandapek anak. Indak den sangko rigo-rigo, pipik senanduang mamakan padi. Indak den sangko kaco iko, pisau di saruang malukoi. Kama lah ka den cari pitih lai. A kok mode ko bana urang gaek den. Pilik bana ko. Kama lah si Gambuik ko. Gambuik! Kama ang, Buik? Kamari lah sabanta lu, Buik. Buik! Ama bajauah. Eh, Jo! Woi! Jo! Ang kamari lu. Apo tu? Ah. Kamari ang. Hah, apo tu? Buik. Hah? Urang ado baralek di nagari Sungai Pasak. Iyo. Ha. Baampuak urang sinan, Buik. Baampuak urang, Jo? Dapek pitih gadang, Buik. Deh, gadang, Buik. Tapi masalah kini, Buik. Pitih ndak ado di tangan ang tu. Kama ka den cari nang lai tu. Ado mintak ka urang gaek den ndak dapek pulo tu. Ah, caro jo. Paniang den jo urang gaek den surang ko. Ha! Pucuak ditinto, ulah pucuak nan tibo. Jo. Gadang ambiak, Buik. Iyo. Iyo. Manolah uniang Siti Baheram. Baranti uniang sabanta dulu. Dari mano handaknyo ka mano? Tangah malam dek bajalan surang, sia bana nan uniang cari? Manolah ajo janyo Yenai. Barih luruih ambo batanyo, apo kok sabab karanonyo dihambek urang di nan langang? Lah lamo dandam nan den taruah, kini ko baru ka tasampaikan. Manolah kau, Siti Baheram, sarahkan ameh kau kasadonyo. Kok lai ibo nyawo jo badan, usah kau banyak curito. Ajo Juki, yo ambo. Sasal dahulu pandapatan, sasal kudian tak baguno. Jan ditopang dek setan. Sansaro badan kasudahan. Eloklah si Buyuang Ambuik. Jan den larang-larang. Aden barajo di ati den. Aden basutan di mato den. Kandak den pantang nak diturian. Tumbuah sarupo iko kini. Kawan lah manjadi lawan. Pado maambiak pintu rasaki, waang nan bunuah. Ajo Juki janyo ambo. Kok ameh nan Ajo mintak, dak kan ka dibarikan. Kandak di hati Ajo turuikkan, gadang doso nan ditangguangkan, halal jo haram basamokan. Oi kalian kaduonyo, kiambang jo lubuak aluang, kurai taji balainyo rami. Sarahkan angok nan ka ditabuang, den bunuah kau kini. Ado jo lah, Mbuik. Ambiak sado, Mbuik. Jadi awak main-main, Mbuik. Iyo, Mbuik. Wak siko, Mbuik. Capek, Mbuik. Ondeh, sasak angok den. Ado jo lah, Mbuik. Ondeh gadang lah, Mbuik. Ondeh mati lah lai. Wak siko sado, Mbuik. Ah, capek, Mbuik, capek, Mbuik. Kok ketahuan awak iko. Capek, Mbuik, capek, Mbuik. Ketahuan, Mbuik. Lah, kini mah, Mbuik. Ado simpan. Simpan ko dulu, Dik. Sampik sarawa ko. Ah, lah, Mbuik. Kini mah, Mbuik. Baa caro ko lai, Mbuik? Ketahuan awak beko. Wak buang. Kama wak buang? Tangah sawah, yo. Ah, kini ang mangkek kaki atau mangkek tangan? Ayo, ampok, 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 capek, capek, capek. Yo, capek lah, ketahuan wak beko, capek lah, capek lah. Ni lamo bana paja ko. Ah, tu ah, lah. Ang kini mangkek kaki atau mangkek tangan? Kaki. Lah, capek lah. Weh, ang pakak. Di ma sekolah? Nan ma nan kaki dah? Ah, itu nan kaki. Ah, mangkek kaki tu tangan. Ah, mangkek tangan. Ah, capek lah. Deh, deh, silik juo ang ko. Iko tangan, iko kaki. Andia, ma andia. Ambiak lai, lai. Angkek lai. Nan lah malang Siti Baheram, Mamak e, nan lah dibunuah dek Bujang Joki, nan lah dibunuah dek Bujang Joki. Mandeh Baheram kito japuik, Mamak e, kito mandanga lai caritonyo, kito mandanga lai caritonyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diak kanduang Mandeh Siti Baheram. Apolah sababnyo, angok nan sasak-sasak sampik, bari luruih ambo batanyo, nak lapeh ngilunyo hati. Marilah bacarito. Tuan kanduang angku kapalo. Rusuah bana hati denai ko. Aluran diri anak denai dari kapatang alun juo babaliak pulang. Indak ado kaba baritonyo. Mati nan indak ado kubuanyo. Dima garan anak denai? Diak kanduang mandeh Siti Baheram. Adiak usahlah cameh bana, urang cameh mati anyuik, urang gamang mati jatuah. Kini baikolah dek adiak, babaliaklah diak pulang, aluran Siti Baheram, bia ambo nan cari. Kok baitu kato Tuan, sabalun malam laruik bana, babaliak pulang denai dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma dubalang nan baduo, elok tagak dubalang, ado barang nan barundiangan. Bari maaf sabalumnyo, apo sabab karanonyo kami baduo diimbau ka siko. Elok tarangkanlah dek angku, nak sanang dalam ati, sajuak di kiro-kiro. Ma dubalang nan baduo, dangakan bana elok-elok, simakkan bana jaleh-jaleh. Samanjak patang kalam hari, kamanakan denai Siti Baheram alun pulang ka rumah mandehnyo. Agiah tahu ka urang banyak, suruah cari Siti Baheram. Sabalun malam laruik bana, elok dubalang bajalan lai. Ampunkan kami, Angku Kapalo. Sagalo pitah dari Angku kami anjuang tinggi-tinggi, barek dijujuang di kapalo. Sabalun malam laruik bana, kami hanyo bajalan lai. Pailah. Datang dubalang jo nan baduo, dunsanak, suruah dek Angku Kapalo untuak mancari yo palakunyo. Siti Baheram yo kito cari, dunsanak, badan tabu, jo di nan langang, badan tabu, jo di nan langang. Deh, angik no hari ko leko. Matohari lah tagak, nan paruik den lapa, nan bini den rancak ko alun juo tibo no lai. Antah ka mano antah no kini ko ha. Deh, ka mano lah bini den ko doh ko ha. Karajo disuruah den no, makan den dak ado tantuan-tantuannyo doh. Eh, antahlah. Pi den cinta yo kino gitu ha. Antah pakasih apo den ko ka den, ko cinta den kino. Eh, payah yo payah. Kok bini rancak ko dak ah. Uda. Oh, Da. Ondeh. Dari ma, Diak? Baa kok lamo bana? Iyo, Da. Tadi ka pasa dulu, mambali samba. Tu apo lai? Kecek Uda kok manjangak-manjangak lo adiak di lua tu lo. Ma ado adiak ka manjangak, Da. Bayo lamo no. Apo kurang Uda lai adiak, lah sagagah ko Uda ha, bacari ado lain lai. Indak, Da. Cinta adiak ka Uda nyo. Tu manga kok lamo adiak? Maiduikan api kompor lamo bana, Da. Baa lai, awak masak jo tungku. Ayolah. Kecek Uda kok manjangak lo adiak tadi? Indak, Da. Syukurlah kok indak. Tu apo dek samba buek kini tu? Adiak buek samba kesukaan Uda. Ondeh, yo tambah cinta Uda ka adiak-adiak. tambahnyo. Apo tu? Gulai jariang. Onde sabana lamak tu, Madiak, dah. Yo ko suka duda. Onde, ya Allah, ya tah. Uda sudah saketek ko lo, Di. Boklah ka balakang lo. Manangguang lo Uda karajo, ha. Yo dah. Adiak latakan ka balakang. Jadi, sayang. Uda. Sia ko, Da? Apo? Sia ko, Da? Dia manggaduah yo adiak di nan surang ko deh. Apo tu, ha? Sia yang lalok di siko, Da? Hah? Apo tu kabau tu, Dak? Indak, Da. Mungkin Uda buek apo sapo siko, Diak. Uda setia bana ko, Adiak, ah. Lai tantu urang, Da. Uda baok lalok, Da. Indak ado doh, Adiak. Lai tantu Adiak dalam lautan, sadalam itu cinta Uda ka Adiak. Lai tantu, Diak. Indak, Da. Alah. Dak picayo, patuiklah Uda pagi-pagi pai ka sawah. Indak ado doh. Iko karajo Uda, malalok anak urang Uda di siko. Astagfirullah, Adiak. Tananglah, tananglah. Indak ado Uda manga-manga. Indak doh, Da. Alah, Da. Andeh. Kini caliak lo ko sia kini, tantu Uda ko siapo ko, dak picayo, antah kambiang mati, dak tantu Uda. Dak picayo. Masa iyo dari tadi Uda dak nampak iko? Indak ado doh, Adiak. Sia lai nan ka mambaok, Da, kalau dak Uda? Uda surang di siko. Astagfirullah, yo. Kini caliak lo, sia tu, dak tantu Uda sia kini ko doh. Kok baitu karajo Uda? Caraian Adiak, Da. Indak, ijan sayang, ijan sayang. Indak ado Uda manga-manga doh, Adiak. Caliak lo, caliak lo. Indak ado Uda manga-manga ko doh, cek bang. Caliak lo. Cubolah Uda buka. Ondeh, iko siapo tu nak ah? Sia, Da? Siapo namo? Cubo Adiak caliak, Da. Cek lah siapo tu ah? Ya Allah, Da. Siapo tu? Iko Siti Baheram, Da. Astagfirullahalazim. Lah badarah-badarah tu, Adiak. Ondeh, ya ampun. Ondeh, ya ampun. Panggia urang tuo nu capek. Panggia amak nu capek. Pasti amak nu payah mancari nu ko mah. Indak, oh, janlah diawai, janlah diawai beko, ondeh, nan kanai panai beko. Indak, Da. Indak, Da, ndak doh, Adiak awai doh. Yo, panggia, panggia amak nu capek. Panggia amak nu capek. Capek panggia Adiak. Capek panggia nu. Urang kampuang! Wahai urang kampuang! Siti Baheram lah mati tacilatak di siko ha. Atah sia-sia nan mambunuah nu ko ha. Caliak mai. Anak amai. Baheram. Anak kanduang Siti Baheram. Limpapeh rumah nan gadang. Di siko malah anak tabujuak. Alah dek lagu parangai urang. Sansaro anak den kini. Simantun di Bukik Putuih, jarajak di tanah Taban. Tak dapek manjulai lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban. Kama badan ka pai lai nak oi? Diak kanduang mandeh Siti Baheram. Usah tangih adiak taruihkan, dak dapek disasali, suratan tu dari tangan Nan Kuaso. Mano dek kito kasadonyo, kubuakan mayik Siti Baheram, kakok karajo surang-surang. Baa dek baitu, fardu kifayah dek kito nan tingga. Mayik tabujua kok ndak takubua. Ma dubalang nan baduo, nan capek kaki ringan tangan, elok dubalang tagak ka siko. Sadangkan kami angku kapalo, bari maaf sabalumnyo. Apo sabab karanonyo kami baduo diimbau siko. Elok tarangkanlah dek angku, nak sanang dalam ati, sajuak dikiro-kiro. Ma dubalang kaduonyo, pado wakatu iko kini, dubalang disuruah ka Suraya Etan tanah Sungai Pasak. Manuruik kaba nan den danga, ado urang bapitih banyak, babilang ameh iyo pulo. Kok dicaliak dipandangi, adokan diri paja nantun, hilia mudiak patang jo pagi, siang jo malam inyo barambun. Harto tagadai kasadonyo, pitih di ma nan inyo dapek, antah kok baheram nan nyo tambuannyo. Kini baitulah dek dubalang. Elok dubalang pai, nak jaleh jalan ka ditampuah. Bawok kini ko juo, kok ndak tabawok, jan dubalang babaliak lai. Ampunkan kami, angku kapalo. Sagalo pitah dari angku kami anjuang tinggi-tinggi, barek dijujuang di kapalo. Sabalum malam naruik bana, kami hanyo bajalan lai. Alah bajalan yo si dubalang oi, kandak mancari Bujang Joki. Di malah inyo ka dicari. Alek tasabuik di Sungai Pasak sanak oi, di sinan joki tatangkoknyo, dek si dubalang nan baduo. Abang. Manolah waang si Bujang Gambek? Lah tandeh pitih di tangan. Kini bajalanlah ang ka pasa, ang jualah ameh tadi, untuak ka pokok kito bamain. Kok baitu, kato Ajo, bialah ambo pai ka pasa lai, ambo jua ameh ko. Capek, jalan. Oi, si Bujang Joki! Dari tadi kami mancari waang, di siko malah waang kironyo. Manolah dubalang angku kapalo, urang bijak di nagari. Tibo pulo dubalang ka siko, sia bana nan dubalang cari? Manolah waang si Bujang Joki, indak waang mandanga kaba, Siti Baheram mati dibunuah, harato dameh nan basiso. Nan kini nan ka kaba, di waang baharato banyak, bari ameh iyo pulo. Nan kami baduo, disuruah dek angku kapalo, sia nan manjadi palakunyo. Antah kalian baduo nan palakunyo. Oi, dubalang angku kapalo. Kato jan talonsong talewati. Apo bukti, sia saksi, baso kami nan mambuek? Iko buktinyo, kain waang tatingga di mayik Siti Baheram. Ndak usah waang banyak mailak-ilak. Oi, dubalang angku kapalo. Jikok sarupo nan dubalang nan ko, ukualah bayang-bayang angko, nak jan dapek malu gadang ang. Kalau itu bakato waang, bukak langkah ang sinan. Bia kami turuik nan di siko. Ang beko, Boy. Awak jo. Eh, lalu? Deh, baa ko awak? Beko den cover beko. Lah. Jadi, Ajo, awak kaluan jurus banga awak. Bagus, bagus. Ah, jadi. Beko, Boy. Woi, Dubalang, ang lawan den. Ajar, Boy. Deh, pakak. Ma kalian kaduonyo, dayo setan nan kalian topang, acok mupilih kalian turuikkan. Kini tangguanglah mularaiknyo. Ma dubalang nan baduo, baok si Joki pulang, manuruik adaik nan biaso, tangan mancancang, baru mamikua, hukum gantuang manuruik salahnyo. Iyo, oi, galah indak talang pun indak, sadangnyo rancak kaparian, dibaok urang ka subarang. Kalah indak, manang pun indak, di siko randai di antian, talempong mairiang di balakang sanak e. Iyo, oi. Agiah topuak tangan ciek lai. Sangat menghibur sekali penampilan dari kelompok Pusako Ameh tadi.